järgmisena tulevad meie ette Sotsiaalkindlustusameti esindajad, et kõigepealt Kalev Härk räägib meile ekspertiisi valdkonna tegemistest ja Liis Türpsal abivahendi talituse tegemistest. Ja, tervist! Mina olen siis Kalev Härk, nime järgi võib otsustada, et mees ja naine. Et tunne on küll siis nagu vanakooli eksamile tulles, et istud siin ruumis ja siis pilet on juba võetud ja tead, et tahaks ka vastata sama hästi kui eelmine eksamine ainult on vastanud, aga just vast tuleb välja. Aga alustan siis olulisemast ja ma saan ise neid slaide, mis ka edasi saata siit, jah? Kui ma keskele vajutan. Et ma tutvustan väga lühidalt täna, mis on meie selle aasta olulised põhipingutused. Et eelmine aasta samal ajal umbes me rääkisime, et meil on kavas kaks suurt arendusprojekti, mis muudavad siis puuetega inimeste teekonda nii kvalitatiivses kui ka sisulises mõttes paremaks. Ehk ühtepidi me anname oma ekspertarstidele paremat tööriistad ja täiuslikumad andmed selleks, et siis teha paremaid ja põhjalikumaid otsuseid. See on siis koodnimetusega RFK põhise hindamisinfo kasutuse võtmine. Ja teine on see, et me loome siis ka puuetega laste ja vanaduspensioniealiste jaoks siseteenduskeskkonna. Kahju küll, aga ilmselt on see teenus üks viimased vaatad Eesti riigis, mis jõuab lõpuks ka tänapäevasele platformile. Ja õnnetuseks on muidugi eelmise aasta need visioonid olid, et selleks hetkeks kõik juba käib natuke siin peapoole pööratud erinevate vaheletunud arendustega. Me oleme oma 4-6 kuud maas praegu ajakavast, aga nagu te näete siit slaidi pealt ka, siis meil on ees kuupäevad, millest meil enam kuhugi kaugemale minna ei ole. See tähendab, see tuleb sellel aastal ja tuleb nii nagu siin kirjas on. Mis siis muutub? Kõigepealt siis RFK projekti põhi tegelikult muudatus on see, et me toome kasutusse rahvusvahelise funktsioneerimise klassifikatsiooni ja tegemist on siis rahvusvahelise tervisorganisatsiooni poolt toetatud inimese funktsioneerimisvõimet kirjeldava klassifikatsiooniga, mida töötukassa juba üle 5 aasta väga edukalt kasutab. Ja nad on sellel teel teinud väga häid samme ja nüüd on ka järjest enam seda kasutusele võtmas ka erinevad siis meditsiiniga seotud asutused ja ka meie leidsime, et tulevikus puude ja raskusastme tuvastamisel nii selleks, et seda paremi hinnata, on vaja kasutada RFK põhiseid andmeid, kui ka tegelikult selle hinnangu andmine võiks olla RFK põhine. Et täna ei ole siin võimalust pikemalt peatuda, aga praegune pilt, kus me sisuliselt 6 funktsiooni kõrvale kalde liigis ja 3 raskusastmes kirjeldame inimest, see on ajast ja arust. RFK annab väga põhjaliku instrumentaarium selleks, et inimese tegeliku piiranguid ja abivajadust paremini aru saada ja kirjeldada. Teine väga põhimõtteline teema on ka siin kirjas, on see, et funktsiooni põhisus ja sealt aluseks ka valdkonnad. Ehk töövõime hindamise puhul on olnud valdkonda põhine hindamine juba 4-5 aastat ja nüüd me oleme siis leidnud, et selline valdkonda põhine, aga funktsioonideks jagatud, ma järgmisel slaidil ka natuke räägin sellest, mida see tähendab. Et see võiks olla kasutusel elukorra üleselt ka lastel ja vanaduspensioniealistel, et see annab sellise inimese jaoks terviklikuma pildi, kaovad ära võib-olla need arusaamatud üleminekud lasteealistest tööealisteks ja tööealistest vanaduspensioniealistest, kus ei saa aru, et mis nüüd siis muutus. Et kui me lähme tervikuna üle valdkondade ja funksioonipõhisteks hindamisteks, siis on ka võib-olla need üleminekud natuke kergemini aru saadad, paremini hinnatavad ja võib-olla ka selle võrra inimeste teekond ühes vanusgrupis teise muutub lihtsamaks. Ja siin eelmise bloki puhul ühes küsimuses viidati nendest samadest otsustest, et me oleme nüüd teinud sellise otsuse, et me lähme kunagi võeti vastu siis selline valik, et inimesele väljastakse koond otsus. Meie mõistes tähendab seda, et kui inimene taotleb mingit asja, siis ühele otsusele kirjutakse kõik selle taotluse asjaolud vastustega kirja
ja see tegelikult on väga, väga keeruline oma ülesehitused ja raskesti arusaadav ja ka tegelikult arenduse mõttes väga keeruline, sest sa pead arvesse võtma ühe otsuse vormistamise väga palju erinevad asjaolusid ja lõpuks tuleb välja selline masinlik, võib-olla natuke liiasustega otsus, mida on tõesti ka raske lugeda. Ja see tõttu nüüd uute arenduste käigus, siis me oleme minemas üle üksikotsustele, mis tähendab seda, et me teeme puuderaskusest me tuvastamise otsuse eraldi. Me teeme selle alusel siis puuetega inimeste sotsiaaltoetuste määramise otsus ja kui on taudeldud ka muid toetusi, näiteks puudega vanema toetust, siis ka see otsus tuleb eraldi. Aga see tähendab seda, et kõik need otsused on selle mõrra lühemad, konkreetsemad, arusaadavamad, põhendatumad ja nii edasi. Teine oluline muudatus on siis see, et me lähme iseteeninduskeskkonda laste ja vanaduspensioniaaliste taotluste vastuvõtmiseks. Ja selle taustal tegelikult on ka seos eelmised projektiga, ehk RFK projektiga, et me samamoodi võtame kasutusele seal RFK põhise hindamise. Et näiteks on meil kavas rakendada enesehindamise küsimustiku, mis on teatud analoogiatega töövõime hindamise küsimustikuga, aga me oleme lahendanud selle võib-olla natuke teistmoodi. Loodame, et lihtsamini. Ja selle aluseks tegelikult meil juba tekiks enesehindamisest RFK põhine enesehindamise komplekt. Ja oleme ka valmistuma selleks, et siis selle aasta lõpus või uue aasta alguses siis ka RFK põhiselt hakata hindama. Ja oleme valinud esimeseks vanusgrupiks siis laste viimase nii-öelda alamvanusgrupi ehk 9-15, et vaadata, kuidas siis kujunab välja see RFK põhine hindamine. Tunnistame, et see on meie jaoks väga uus. Esialgu RFK põhine hindamine jääb lihtsalt hindamisena selle arvamuse juurde. Me esialgu veel seda ei kasuta, ei puude raskusne tuvastamisel, ei lõppotsuse tegemisel. Me alustame hindamisega. Ja siis järgmise aasta alguses, kui meil on selgem pilt, kuidas see arusaadav on, kas see on adekvaatne, siis me otsustame järgmised sammud, kuidas me sellega edasi liigume. Ja mis on selline võib-olla ka üks muudatus, et me seda nüüd näiteks siis järgmise slaidi peal on siis see sama, et ka laste... Et kui ma rääkisin, et meil on tööealiste puhul siis valdkondade põhine ülesehitus ja meie puhul on siis puude raskusne tuvastamise puhul ajaloolised välja kujunud niimoodi, et need valdkonnad kujunevad teatud algoritmide alusel funksiooni kõrvale kalleteks, et siis tulenevad siis tööealiste hindamise määrusest on siis kokkuleppeline selline liikumise valdkond, saab meie puhul ka liikumisfunksiooni taustaks, aga käeline näiteks tegevus ja teadvuse püsimine see hooldus, siis meie puhul agregeeritakse muu funksiooni kõrvale kaldeks, kasutakse ka erinevaid skaalasid seal juures. Siis jällegi meelevaldkondade puhul on meie probleem see, et meil ei kattub täna väga hästi töövõime hindamise, teabedastamise ja vastuvõtmise valdkond, mis on siis töövõime hindamises ja meie vajadus tuvastada eraldi nägemine, kuulmine, keel, kõne ja siin me oleme leppinud siis niimoodi kokku, et esialgne lähenemine on selline, et me võtame suhtlemise valdkonnast või teabedastamise vastuvõtmise valdkonnast tööd või me hindamise andmed me näitame, aga varasemalt on meil juba kokkulepe, et puude tuvastamiseks tööealiste puhul siis töötukassa hindab eraldi ka nägemist, kuulmist ja keel, kõnet, need me võtame siis sealt eraldi. Ja meie ekspertarst saab sellel nüüd siis järjest täpsema pildi, mis on meelte valdkonnas tegelikult inimese suurim piirang. Et varem oli seda natuke keeruline aru saada, tähendas meile ka lisatööd, sest alati kui tekis teabedastamise vastuvõtmise valdkonnas piirang, siis meie ekspertarst pidi selle ikkagi eraldi lahti võtma ja tegema uue ekspertiisi. Ja vaimse valdkonna puhul jällegi on siis kokkuleppe sellised, et need kolm eraldi hinnatavad ehk õppimine, muutused ja suhted, inimeste vahelised suhted, need siis meie puhul on määrusega defineeritud üheks kõrvale kalde liigiks, on vaimne funksioon. Ja selleks, et nüüd tõesti täita seda nõuet, et ma lähen järgmise slaidi peale, et kuidagi on juhtunud niimoodi ja ei tahagi siin kellegi näpuga näidata või otsida süüdlast, aga ühel hetkel on läinud natukene
lappama see, mis moodi siis defineeritakse erinevates õigusaktides ja ka otsustel ja ka siis väljaandas informatsioonis puude raskusastme. Et täna teavad kõik tänava peal, kui küsid inimesed, kes ka teavad pead, mis asi on puude liik. Kummaline on see, et sellist mõistet nagu puude liik üheski õigusaktis ei ole olemas. On olemas funktsiooni kõrvale kalle. Teine asi on see ka, et on hakanud ka tekkima puude liike ja funksiooni kõrvale kalle, millel ka tegelikult vastet õigusaktis ei ole. Näiteks ei ole üheski õigusaktis kirjad, mis tuvast puude raskusaktise tuvastamise kohta käib psühikäärjed kui mõistet. Tegelikult on kõik vaimse funksiooniga seotud kõrvalekalded, ehk siis nii kui ma enne näitasin, kolmes eraldi valdkonnas kõik tegelikult õigusakti järgi on vaimse funksiooni kõrvalekalded. Nüüd me oleme aru saanud, et tegelikult praktikas on vajalik ikkagi hinnata ära seda ka lisaks sellele, et seda saab teha ainult ekspertarst, kas vaimse funksiooni kõrvalekalle on pigem intellektihäire või pigem psühika häire domineerimisega. Ja sellisel juhul seda me lahendame selliselt, et me tulevikus siis, kui ekspert arst tuvastab vaimses funksioonis kõrvale kalde, vähemalt keskmise tasemel, ükskõik millises kolmes siis nendes hinnatavas valdkonnas, siis ta saab hinnata juurde ka seda, milline on domineeriv seisund. Ta ei pea seda hindama, sest alati pole see võimalik eristada. Võib olla ka, et mõlemad on esinevad, aga kui on teada, mis on domineeriv seisund, siis ta saab selle märkida juurde ja see tõttu me täidame siis ka selle nõude ära, et psühika häire ja intellekti häirega ja on eristatud. Ja selle tõttu ja sellest tulenevalt on siis ka plaanis muuta tulevikus ka andmevahetuses seda informatsiooni, mis me välja anname kolmandal osapoolt ja seal kas ka siis kohalikul omavalitsusele Staarile. Et kaob ära mõiste liitpuue, see on väga eksitav, sest tegelikult liitpuude all mõistetakse erinevate funksiooni kõrvale kallete koos eksisteerimist. Praegu on tihti jäänud selline arusaam mõnel inimesel, et liitpuuet nagu tuvastaks eraldi. Ei, erastel tuvastaks ikkagi kõik funksioonid eraldi ja kui need on mitu, siis see lihtsalt saab nii-öelda juurde veel täiendava siis kirjeldusega liitpuue. Aga see on tekitanud arusaamatust ja täna ei ole seda erilist vajadust, sest tegelikult informatsioon ka Staari kaudu näiteks läheb ikkagi kõikide funksiooni kõrvale kallate kaupa eraldi. Et kõigi tuuakse välja see üleüldine raskusaste, siis seal oleme loetunud nendes funksioonides, kus see kõrvale kalle on vähemalt keskele. Ehk ei ole enam vajadus sellist liitpuude mõistet enam kasutada. Ja kui on vaja tõesti statistis mõttes seda järge pidada, kui palju on inimesi, kellel on mitu funksiooni kõrvale kalle, siis see on tänapäeval imelihte. Ja teine on siis see, et me anname siis juurde ka informatsiooni selle kohta, kui on vaimse funksiooni kõrvale kalle, kas tegemist on siis domineeriva seisundiga psühika häirega või intellekti häirega. See on ka selline muudatus, mis ilmselt järgmise aasta, kas selle aasta lõpus või siis järgmise aasta alguses hakkab kasutusse minema. Et noh, loomulikult ma igaks just kordan, et see siin taustal ei toimu mitte mingisugust metoodika muutumist, kõik jääb samaks, lihtsalt me viime definitsioonid vastavus sellega, nii nagu on tegelikult õigusruumis täna on. Ja teine nüüd teema hästi kiiresti rääkides on see, et me oleme siis sotsiaalministeeriumiga saanud kokkuleppele ja tänu neile ka vahendeid selleks, et kaasata teadusuurimise asutusi siis puude raskusest RFK põhisele hindamise üleviimisel. Ja see protsess on küll olnud pigem ja tundub, et me nüüd nagu läheme sellega nagu hiljem, kui me teeme arendusi. Aga ma arvan, et ka töötukasse kogemuses me teame, et ega see protsess nii kui nii ühe korraga ei valmisi saava, et see on selline pigem iteratiivne protsess. Ja tänane kokkulepe on siis see, et me selle suve jooksul otsime teadusarenduspartneri, kes aitab meil siis välja töötada metoodise juhendi ekspertarstidele, just nimelt laste ealiste ja vanaduspensioniealiste siis puude raskusest me tuvastamisel riikliku funktsioneerimisvõime klassifikatsiooni kasutamiseks. Ja selle juhend küll saab valmis järgmiseks aastaks, aga juba see, ma arvan, et see protsess ise on seda väärt, et teadusarendust kasvata saamest tänu sellele ka teadusarendust võib-olla natukene edasi arendada selle teemaga, et ka nemad teavad need asutused, kes õpetavad näiteks ka tulevasi ekspertaste või teadustööd selles osas arendavad, oskavad ka selles valdkonnas paremini orienteeruda. See on kindlasti üks sisend ja teine loomulikult, mis on põhipingutus, on see, et saada siis ikkagi korrektne juhis
kuidas siis RFK põhiselt laste ja vanaduspensioniealisi hinnata. Ja kindlasti on sellest ka üks selline tulem siis nii õigusaktide muutmise, täiendamise võib-olla hinnang, et kas on vaja kuskil midagi täiendada. Ja meil on juba täna kokkulepe, et me tahame järgmine aasta minna edasi selle sama RFK põhise teise etapi arendustega. Väga palju mõtteid, mida me tahtsime esimese etapis teha, ei kahjuks välja. Meil on praegu kokkulepe, et Sotsiaalministeerium toetab järgmine aasta juba analüüsi arendust eelarvestuste koostamist selleks ja loodame, et siis ka järgmine aasta lõpp ja siis ülejärgmine aasta saame edasi liikuda juba RFK teise etapiga. Tegevuskava oli siis selle dokumendi vabandus selle RFK põhise teadusarendustöö puhul oli siis täpsemalt välja toodud, et jah, juuni august on partner leidmine, aga ma arvan, teie jaoks on oluline see, et esimene selline tagasiside uuringu tulemustest tuleb siis järgmine aasta veebruaris märtsis. On planeeritud sinna seminar, kuhu kindlasti kaasatakse ka EPIKoja inimesed ja kõik teisedki huvilised. Siis tegelikult on veel plaanis pärast seda, see on siis esimene tagaside seminar, kus tegelikult esmast sellist tulemit esitletakse ja kui on neid siis töödeldud veel ja viimistletud, siis pärast seda tuleb ka veel teine tulemuste tutvustamine seminar. Ja seal on küll põhiliselt siis plaanis ekspertarstidele suunata, aga loomulikult ka teised huvilised on seal oodatud. Ja soovime, et me saaksime seda rakendada alates järgmise aasta suvest, et sellisel juhul on meil siis valmidus hiljemalt aasta lõpuks hinnata RFK põhiselt loodetavasti kõiki lasteealisi, loodame lasteealistest alustada, sest see sihtgrupp on siin ka eelmiste projektide tulemus juba sisu mõttes fookuses, et lasteealistele rohkem ka sellist proaktiivset abi pakkuda ja RFK seda võimaldaks. Ja siis edasi liikuda ka vanaduspensioniealiste poole, et sellised on need mõtted praegu.